Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík Julai 2025, bicí baror hóborot estekbal gorá zar onorá biyággulonoré. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surhí ókkol. Rohingya refuji ókkolor hálotor babute Daktor Muhammod Yunuse Amerikar wazir Marco Rubio loi zugazug goijjé. Atongbadi zalem bagi ókkole Rohingya ókkolor duanottú mal ókkol dhahati gorí óre loi zargói. Arkanor mazé Bormá thiañ 50 thikka, 100 thikka, 200 thikka ar 500 thikka estemal gorí nofarér. Bidecór hóboror surhí. Gazzar mazé Humanitarian Foundationor elakat mazé 5 háftar bútore 38,600-or uore Folostini mari félaiyé. Hóboror kúlasa. Amerikar wazir Marco Rubio loi Bangladecór toita hókumotor sodor Daktor Muhammod Yunuse kol goríyore Bangladecór Rohingya refuji ókkolor hálotor babute mocuwara goijjé. Profesor Daktor Muhammod Yunuse Amerikaye lamba thaim foijjonto insani modot gorí aiyédde híyanor mazé cúkuriya gorí 2017 conor lóti cúru goríyore Washingtonottú hás goríyore modot goróya hísafe lamba thaim foijjonto lagatar cámil asé hoiyéde híyan zana giyé. Rohingya ókkolore Bormár mazé férot dibar ham tíyai giyé dé thaimor mazé Daktor Muhammod Yunus hókumotot aái baade agottú baró bicí bála goríyore Rohingya ókkolólla ham gorér bóli Daktor Muhammod Yunuse hoiyéde híyan zana giyé. Amerikar wazir Marco Rubioye Bangladecór refuji ókkolor mosola mojbutor sáñte hól goríbolla duniyar tonzim ókkol miliyore ham gorí Rohingya ókkolore izzot kodoror sáñte nizor decór mazé wafes férot don dorkar óiyede híyanor húciyari diyé. Mocuwara ibár mazé Bangladecór doóin sáide asé dé 1 miliyonor uore Rohingya refuji ókkol hítarar mosola ókkol hól gorá din bodin mockil ói zargói hoiyéde híyan zana giyé. Maundor uttore Feramfuror hálor hañsattú atongbadi zalem bagir sairzoinna dhaái uggúa Dargofarar bazarot mazé aiyóre zattú ziyán lot faiyé híyan dhahati gorí loiyóre thiañ nodi giyégói. Feramfuror hálor hañsattú 1 kilomithar dure Dargofarar bazarot mazé Jun macór 1 tarikor din háñzoinna 4 baze atongbadi zalem bagir dhaái uggúa aiyóre Rohingya ókkolor duanottú hánar sis 3 lak thiañr uore loi giyéde híyan zana giyé. Duainna ókkole hoiyéde tuáñrar Mog bagi ókkole yar ageyó endilla gorí mal ókkol loi zaiyóre thiañ no de. Aij foijjonto hítarar dahá nái. Híyanolla bóliyóre baikka di no faribó hoiyé bar. Hétunot mazé Mog bagi ókkol duanot mazé goliyóre mal ókkol bori loi thiañ no diyóre giyéde híyan zana giyé. Atongbadi zalem Mog ókkole aró hoódde, tuáñra kola ókkolore thiañ no di gilógoi, ki gorí faribá de hoiyóre uzan Rohingya ókkolore dók diyé de híyan zana giyé. Zalem Mog bagi hésare zon wafes Feramfur baiyóre mal ókkol dhahati gorí zargói de héçe mosóidottú neeliyóre rastar uore tíyaiyé de sairzon Rohingyar gura fuaindóre honó háta hósuri sára bicí maradóra goijjé. Tuáñra kola ókkolottu eçé tákito mone hoódde de gile añára zeén gorí héen boddac gorí fara foribó. Ar zodi ke boddac gorí no farodde de gile Bangladecór mazé zogói hoiyóre atongbadi zalem Mog ókkole juab diyé de híyan zana giyé. Híya baade yó atongbadi zalem Mog bagiye zaibar cómot mazé gulail mariyóre fañssúa kura dóri loi giyé de híyan zana giyé. Hon atongbadi zalem Mog bagiye hátiyaror bol loiyóre Arkanor wotoni koum Rohingya ókkolore noóiya elzam di diyóre zulum ottasar ókkol gorér. Ek farattú ek fara mazé aza goittó no der. Ar Rohingyar gura fuain ókkolore gulam hísabe estemal gorí kuli loi zadde híyan zana giyé. Atongbadi zalem Mog bagiye engoriyóre Rohingya ókkolore zulum ottasar gorédde híyan óiye de Rohingya ókkolor nam nicán Arkanottú hótom gorí félaibolla bóli zulum ottasar gorédde híyan Arkanor wotoni koum Rohingya ókkole hoiyé. Atongbadi zalem Mog bagiye kobza gorí raikké de elaka ókkolor mazé Bormá thiañ 50 thikka, 100 thikka, 200 thikka ar 500 thikka estemal gorí no farer bóli Arkanottú Rohingya ókkole hoiyé. Zodi honó mal kina foille 50 thikka, 100 thikka ar 200 thikka dola goríyóre házar furaile mal kine de héçe estemal gorí fare bóli Busidongottú ekzone hoiyé. Ehón duan ókkolor mazé yó 100 thikka ar 200 thikka kinibólla héndilla nái. Thiañ híin aste aste gola farer. Ehón Arkanor mazé ek bissá gustor dam óiye dé 40,000 tiañ. Héçe zodi beggún 200 di dedde óito gile honókiye nolor. Ehón Arkanor mazé 200 thíka mal nái hoiyóre 200 thíka estemal gorá homi giyé dé híyan esse nakiye. Ehón Arkanor mazé larái solédde thaimot road gát bondó ónor zoriya Arkanor mazé malor dam bari giyé goi. Ar tiañr dam aste aste homi zargói dé híyan esse nakiye. Bidecór hóbor. Gazar mazé gura gura gór ókkolor mazé toitta sára loiyóre táikke dé Folostini ókkolore Israilor zalem fous ókkole target gorí hamla gorí 43 zon Folostini mari félaiye. Gazar mazé Humanitarian Foundationor elakat mazé 5 háftar bútore 37,600-or uore Folostini mari félaiye. Amerikar raza Donald Trumpe 2 macolla ceasefire goijjé dé híyanor mazé Hamase kobul gorí larái bon goríbo hoiyé dé híyan esse nakiye. Gazar mazé Al Shifa hospitalor mazé Israilor zalem fous ókkole bollok di tákonor zoriya dabai cót gorí nofariyóre Folostini ókkolor morar gona bari zargói dé híyan esse nakiye. Gazar mazé Israilor zalem fous ókkole hamla gorí 57,012 zon Folostini mari félaiye. Aró 134,592 zon Folostiniye zohóm faiye. Israil ar Hamasor loráit goto 7 tarík Októbor 2023 lóti 1139 zon mari félaiye dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loigiyói asé dé híyan esse nakiye. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Ar bícon sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.